Dengan bangga, Teater Timur, produksi ke-8, dengan judul Lala. Ada siapa? Ada aja dah. Nak tembok ke? Katanya nak tembok. Bisa enggak? Itu musiknya yang kencang-kencang. Yang hiburan. Ajeb-ajeb, ajeb-ajeb. Soalnya enggak, ini keadaan saya ini bukan gundah-gulana, lagi senang. Oke. Sabar, sesuai. Musik. Tambah 5.000. Oke. 5.000. Koyak dia. Asli. Koyak. Kampret, ya. Nah, perkenalkan, saya ini Mat Kobar. Saya ini punya perusahaan. Perusahaan anak buah saya 200, bukan sombong. Wah. 200 orang. Tapi karena corona tinggal satu orang. Kasihan saya ya. Namanya Jui, karyawan saya itu. Dia itu dikatakan ganteng tidak, cantik tidak, tapi orangnya setia. Dia selalu saya suruh-suruh kalau. Nah, dia tadi ngomong, dia bilang, "Bos, bos, saya mau beli model." Terus saya bilang gini, "Kalau gitu saya pesan satu, ya, yang cantik ya." "Oh, bukan, Bos, yang iwak apa yang gendong ya?" Pikiran saya kan gelor. Iya. Ternyata. Saya kalau lihat dia ketawa terus ya. Kenapa ya? Urat geli saya kena itu. Hah? Bukan. Urat geli. Kamu. Urat geli itu beda. Lurus ke tempat lain. Ya. Ke mana saja kamu ini? Hah? Ini Kertapati, Sekanak jauh. Iya kan, itu beli monyet. Model beli monyet. Model. Oh. Dapat model. Oh, sama kan ni. Dengan no, kan? Monyet ku, monyet ku, monyet ku. Kau kena tipu. Bos siko, aku siko. Oh. Terus ceritanya gimana model sekarang? Mana siap yang bawa kata ya? Enggak, kan ini angin, mau. Hah? Tadi angin. Masuk angin. Katik lagi. Kenapa bisa gitu? Ya, dengan jalan-jalan jemput nanti kan ada kegiatan. Masih jalan-jalan ini, nih. Insiden? Iya. Yang betul ini? Pepsodent itu. Ini nih insiden, Bro. Aku yang lagi dan itu mau jalan, oh, ya. Jiwa penolong aku kan langsung keluar. Seperti Pak Yunus tadi ya? Iya. Yang punya jiwa sok siap. Iya. Itu kan posisi kena, ketolongan kan ni, nang cubu. Iya. Embusnya. Embusnya. Iya, tarik. Tarik. Embuskan. Embuskan. Tarik. Tarik, tarik. Nah, tarik, embuskan baik. Iya. Tarik, embuskan. Bul, ini mau keluar tinju. Itu manusia kucing. Kucing memang. Nah, itu modelnya mana sekarang modelnya? Aku kan nengok dia sudah lari kan, maksudnya tadinya aku tengok perutnya besar. Sudah lari kan kecil kempet, weh, uji lapar, kucing. Jadi kasih kucing. Kucing, kucing. Derma, jadi minta cabe juga. Iya. Sambil hukum ya. Tuh, deh. Dari photoshoot jadi. Kita ini, Dwi, berusaha tinggal saya sama kamu. Duduk di kursi. Duduk di kursi. Nah, gitu. Biasakan sebagai manusia. Iya, Bang. Coba apa, Bang? Aku kan lahir dari sebuah batu. Sungkokong. Mas, kita langsung kokong. Bukan. Oh. Siapa ngomong sungkokong? Oh. Oh ya, biasa ya. Iya. Oke. Cuy. Iya, Bang. Berkas-berkas siap? Alhamdulillah, belum. Terus, tanda tangan saya sudah? Kenapa dah ada capnya, Bang? Loh, kawan kau balik ya? Nah, itu kamu harus lihat soalnya. Apa hubungannya untuk kita dengan tanda Tanda tangan dan Iya, sambil membaca-baca berkas, tanda tangan gitu loh. Ya. Minum kopi? Ya. Oh, payo. Saya pesan kopi yang kental-kental. Ah, ngomong kotor. Itu saya tuh belajarnya Bang Zola. Tidak boleh ngomong kotor, Bos. Maksudnya? Di sini banyak anak-anak. Maksudnya kopi kental. Nah, minum air bosnya. Itu tadi bahasa ya? Oh, enggak, tapi lucuan aku. Iya. Ayo, itu. Itu tadi Jui, ya, anak buah saya. Dan emak itu. Sendirian saya lagi. Siapa yang panas sekali? Seharusnya saya yang monolog. Tok, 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 tok. Gila mania, Bos. Itu suara lain. Oh, iya. Selamat siang, Bos. Selamat pagi. Pagi, Bos. Malam. Pagi yang malam, Bos? Siang boleh. Aku masuk ya, Bos, ya. Silakan keluar. Balik lagi. Bapak dari balik pajak. Bukan, Pak. Saya mau lapor kerja. Oh, saya juga mau tambah kalau balik pajak, Pak. Ah, Bapak siapa ya? Oh, oh, bukan. Perkenalkan, Dik. Oh, iya. Saya Mat Kobar, ya. Saya punya perusahaan. Dulu punya lima, nih. Empat kebakaran, Dik. Wow, sekaligus? Iya, sekaligus. Wong tetangganya sebelah-sebelah itu. Oh. Empat jadi satu tinggal ini. Iya, Pak. Nah, tapi saya mau rencananya mau ekspansi. Apa tuh ekspansi? Itulah yang sering melemparkan perusahaan. Oh, itulah ya. Ekspansi apa itu? Ekspansi. Inspeksi. Inspeksi. Oh. Reboisasi. Iya, Pak. Aku nak ngambil kau ya, Pak. Oh, iya. Kamu lamar kerjaan? Iya, Pak. Tahu dari mana? Oh, kami tadi dapat dari Pak RT, Pak. Oh, ya, Bapak lah, Pak RT. Gitu ya? Itu adik saya, ya. Ah, gimana, Pak? Aduh, adik RT dia. Ini, oh, ya. Kepada yang terhormat. Ini kan melamar bakso ini. Melamar bakso. Eh, oh, jangan sebutkan, bukan sponsor. Oh, perusahaan apa? Saya PT Eceng Gondok. Oh, Eceng Gondok ya? Waduh, saya tulis tidak offline, Pak. Ya, hapus itu. Nah, ya. Oke, saya terima ya. Tapi syaratnya kerja di sini harus ada ijazah minimal SMA. Waduh, Pak, saya cuma ada ijazah TK, Pak. Oh, dari mana, dari zaman Nabi Adam sampai sekarang, kerja itu harus pakai uang dalam. Oh. Bukan. Pakai ijazah yang lebih tinggi. Itu tuan meledak. Ya. Ngomong, Pak. Bini aku, Pak, lah jelek-jelek, Pak, sampai, Pak. Jangan duit, Pak, Pak. Bukan saya tidak mau nolong, ya. Ini ijazah ini dipakai untuk jaminan kamu kerja di sini. Waduh, Pak. Kalau tidak ada jaminan, jadi ada satu syarat lagi. Apa tuh? Syarat administrasi. Kamu harus kirim uang ke saya. Wah, wah, aku ni nak ngelamar gawe ni, nak nyari duit, bukan nak ngeluarin duit. Mau tidak? Mau lah. Nah. Berapa, Pak? Jut-jut lah. Wah, Pak, bener ke, Pak? Aku tuh ada, Pak. Berapa? 100.000, Pak. Sudah. Jauh, Pak, eh? Ya, dari hati ini tadi. Kalau tak ini, Pak, ini. Ah, Pak. Ah. Dan, saya pingsan ini. Pingsan kenapa? Mambu-mambunya sama kayak pertama tadi. Iya. Balik. Balik lagi cerita. Ya kan, Pak? Cak mana, Pak? Kok sobek? Sobek, dah, Pak. Ini ada. Oh. Nah, kan? Ya kan, Pak? Saya terima kan, Pak? Kok 98.000? Ah, tadi bayar parkir dulu. Pak Yunus bayar parkir dulu. Enggak. Ah, ini, Pak, beli gula buah. Gula buah 5.000, soal. Iya, dikit, Pak, nyicip aja dari Sudah. Lumayan. Kalau begitu, saya terima kamu kerja di sini. Wah, serius, Pak? Ya. Waduh, terima kasih ya, Pak. Selamat bekerja. Alhamdulillah. Jabatan kamu tahu? Apa, Pak? Cleaning service. Woi, apa ini jadi, Pak? Jadi kalau orang tanya-tanya ya, jabatan kamu apa? Kamu lebih tinggi dari yang lain. Dari yang lain? Ya, kamu cleaning service. Kalau wong nanyo, masuk dalam ruangan aku. Apa? Aku cleaning service. Wah. Bangga kamu? Bangga banget, Pak. Ya. Semangat, semangat, semangat. Semangat, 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 semangat. Ya. Alter ego. Ya. Every go, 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 go. Ya, siap, siap. Jadi mulai sekarang kerja ya? Iya, Pak. Saya belakang dulu. Alhamdulillah, akhirnya aku dapat gawean. Aku harus nelpon bini aku ini. Nelpon bini aku, ngabari kalau aku lah dapat gawean walaupun bayar 100 ribu. Tapi di mana, Pak? Jengkol tadi tak beli dulu. Iwak pedo pulo, masih iwak berenang tadi. Apa dia gawe lagi? Bos, gawe apa, Bos? Bos, Bos. Kau ni siapa? Berani-beraninya kau ngomong dengan cleaning service. Aku jabatan paling tinggi loh. Kau kan masuk ruangan aku. Ngadu. Kau kaki loh, sebelah aku loh. Nah, beda, beda. Woi, kau ini. Kau ngapa ini nih? Woi, aku ni, ni, ni. Woi, punya aku. Cleaning service aku, Joy. Cleaning service, Joy. Iya. Hai, bang, jangan kau. Kenapa? Woi, aku ni jabatan paling tinggi, kata bos tadi. Iya, kau belum tahu siapa aku. Belum. Kenal, kenal aku Jui. Om Beng. Om, Om Beng. Om Beng. Om Beng. Om Beng. Om Beng. O B. Oh, B. Nyari aja dia keluar. B, apa B? B, Pak Bim Bim Nui. Nah, kau ngapa kau pernah di sini? Iya, baru aku tahu yang diterima. Baru masuk di sini. Iya. Ya Allah, bangganya aku jadi cleaning service kau. Oh, ya, aku jabatan paling tinggi, Wi. Kau tak kuat cleaning itu apa? Apa? Bersih-bersih. Iya, tapi paling tinggi aku. Ada kau ada kopi, nginjak model ke kucing, kau beli. Jadi lah, berarti ada jiwa penolong. Biarpun jangan ngomong jangan. Iya, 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 iya. Tidak, jadi ngapa kau masuk ruangan? Kau tu ngapa di sini? Aku ni cleaning service dulu. Aku ni nyiapke kopi untuk kau. Mana kau tak kau makan yang pertama? Tidak lah, makan. Dia belakang dari itu. Untuk aku kan? Tadi nganti ini untuk aku, kau ni tak boleh. Apa kau minum untuk bos kau? Ya Allah, melo. Ah, jangan cemuru, siapa tu baik. Ah, ya. Jangan cak itu. Gampang, kau baju putih. Oh, iya. Wih, ngapa, Wih? Jadi, Wih, kau tu, Wih, masuk-masuk ruangan, Wih. Ngapa nak masuk ruangan? Ya sudah, keluar lah kau, keluar. Kau ngapa sih, kau baru pegawai ini? Ai, kau ini. Kau baru pegawai ini? Iya, baru ni anak. Hah? Baru? Baru. Kau masuk ini dengan cara apa? Dengan cara? Iya. Nyogok. Nyogok, mana, mana? Kau ini ngomong, dak berhenti ngomong. Nyogok. Iya, nyogok kan. Tadi ngomong apa? Nyogok. Ah. Aku ngomong, ngomong. Wah, kenapa ini? Jadi kau apa? Aku ngomong takut. Ngomong, ngomong, baru kau nak melawan. Ada aku kena melawan. Bingung. Itu dah. Nyogok ini. Iya. Nyogok, ai, berapa orang? 98 ribu. No, dak komplit no dengan tu. Aku beli telepon tadi. Oh, jadi kau nyogok ni. Iya. Selamat ni. Apa? Anda adalah orang yang ke-150 orang yang tertypo. Kau tu tertypo. Kenapa salah tulis aku? Tertipu. Tertypo. Nah, aku dah bebel ngomong. Bebener. Eh, bebener. Bebener. Kau tu dah tertypo, Mas Pring. Ah. Kau belum tahu, eh? Perusahaan ini yang tinggal di sini cuma anu duo nyawa lagi. Sumpah, weh, aku dah ngerti. Anu, jangan biar aku jelas. Ah. Kau tepak mulut aku tiga kali. Nah. Jadi. Ngomong dari tadi, hei. Ngomong dengan kau, tak jelas dia. Jadi di kantor ini, siapa nama kau? Itu. Nah, jadi di kantor ini, Sul. Beb, beb. Tapi kepanjangan aku Bebek Samsul. Iya, ya jadi cak ini, Beb, eh. Di kantor ini, cuma ada duo nyawa. Aku sama bos aku. Iya. Yang lain error pulo yang betopi tu, eh. Aku. Kau, error, eh? Iya. Nah, jadi yang bernyawa di sini ni cuma duo. Heeh. Aku, bos aku, yang lain ni. Ini pusing, nak mati. Tahu aku. Ini pelajaran IPA. Iya, tahu. Pelajaran IPA. Pendapat. Iya, iya. Pelajaran IPA. Serius, Wi? Mana aku kena budi, Wi? Lah, iyo. Kau tak tahu. Kantor ini nih, besok tu nak ditutup. Hah? Iya, apa ditutup, Wi? Nak dijadike posko untuk pemilihan kepala desa. Wah, ini. Padahal kita tinggal di kota. Keren kan? Keren, Wi. Wah, jadi kantor ini nak ditutup. Aduh, Wi, Wi, aku itu belum balik, Wi. Wi. Celaka. Aku dak nyau-nyau, itu resiko kau. Mana tahu ni? Nah, eh. Jadi kawan-kawan, mencoba menjadi motivator. Wah. Salah tegur. Jadi kawan-kawan, eh, kalau kita nak mencari rezeki yang halal, nak nyari begawe tu, janganlah nyogok-nyogok mak itu tu. Apalagi tengah jalan. Turun mobil. Nyogok-nyogok tengah jalan dak boleh, turun mobil. Santai. Iya, santai. Nak. Ui. Bener itu. Lebih baik itu kamu cari wong dalam bae. Jadi mulai sekarang adik-adik yang masih sekolah, kalau nak kuliah masuk jurusan wong dalam bae. Biar gancang dicari wong. Nah, itulah pesan dari aku, eh. Lupo. Nah, jangan